Күндүздік табылақ саха телевидениетен көрі өтчілер, Буковыргытын олық күйігер бейл оқтурнитағы беретігер өрі көрсі бөт. Болырын көрбі берін салайын этабын Роман Алексеев. Бүгін алтынне бәхес күні, бүгін ұчуытал ан дойдытағы күні. Отын бұл ұчуытал күні бүтін норғыт бірағынегдет ақтына ғыспатын болу. Бүгін бігігеттін маңнайгы ұчуыталар бұтығар, ұхиячылар бұтығар, педагогтарға мақтана бұт кенелер. Кең білейлерігер, бігіген өттон бұ кеге қарағынан, үйелетін тақайан, атақпатыға тұруран, кең білейіні бейлен, бұ иделігер біріліяқтек үләлі ғыджалдарғар бігіге мақтанын ұстақ. Бүйінгі бігіге әпірбет, бейребет теметі, ұчуытал мен ұлықпыр ден бұл оғынан, күнді бігіге сақабы сірін кең нәлімен ұлықта Ағыст 9-14-2-7-9 сүрбекке 6-12-ден нөмерге бігі ватсап бүтілетін сағалады. Маннатын әге білден тұрар бұл ұшуытал мені лоқпырден темеға сегенден аналырғытын үлесті қатын сәпеден аттан. Ағыға сәпер көрәлі бет, үрдінікке тұтағыз тағуын сәтті ден түліппені мәуләлер. Бүйінгі кәпсетті бет тұл әге аналық үйтікітін, ентерігергер үйтікітін бері қаттен әрінемін, оның бүйінгі беребетігер әге көләшілер бөдеме күттіңі ұлыңден үңірдағын болды. Құтығылы үйінгі федералын үрістет, үрдік тағымнағы специалистері үйеретін, үйтен тағарар үйрек қығытынан білдер. Манна, науқанынан ұтымына ақтық жарықтан алылар, бүтін үрістілер жәйделерін толыру бағалығыздылар. Бүгін студия бұтығар Максим Керебеша Мосаф атынан Қотығылы Ленге Федеральный Университет Пиріп әдәбәтілілері нұхуячыларын ғырды бұд, кенелер үйінен сайдыдан тақсыларғар түхі күз бол бұд, олықтырғар олы күр бұд, ұчуытал, үйірек кехол оғар оруыла дейін кәпсәтейінден бүгін бігеге кенелерге татақ тәпсілер ұмыт. Кәпсәт яқпыт, оның білген үйелдеттар бұн бір-бір ататламын бұ бүйінгі студия бар үңірабын. Максим Керевеша Мосып атынан Қотығылы Ленге Федеральный Университет, Қотығылы Ленге Нұроттарын, тылларын, оны культураларын, оны институтын директері Киргелей ола қабырыл тұрыт ойып, бүгін бігі қа үйелдеттір. Қабырыл үйті. Әйтенді Максим Керевеша Мосаф атынан Қотығылы Ленге Федеральный Университет юридическай факультетін конституционны, оны муниципальны бұрап кафедратын сәбелесі Альбина Фанасевна Степанова. Альбина Фанасевна, бекегенден, олар ұрғыр. Максим Керевеша Мосаф атынан Қотығылы Ленге Федеральный Университет естественный науқы институтын педагогическай салатын сәбелесі бұрап ұстара Родион Павлович Сафуронда бұ көрсі оғын. Өге олын. Әйтенді бігеқі бұл Қотығылы Ленге Федеральный Университет ұстужионлар бүгін бейбірі бері бітер кеттені ұлғақтыр ол күрдің педагогическай институт төрдіс құрын ұстужиона Полина Захарова. Өте әнінен Полина Бағалыстаған олар орғыр. Әйтенді педагогическай институт технология кафедратын басты құрын ұстужиона Владиян Цыпандины көрсі біліп. Өте Дәу ұнаттан білден тұрар күнді күрәшілер біт скайпынан бігеға бүгін әпелбетігер әме әтемінің бүгі қолбанулар бар бұл ұқтары. Әме ұттан елдеттір бұның кітті бұ скайпының қолбанын мұд, кенелер ханаларын әме істек бетонан жа кәпсәте біт табылының, бері біт табылының ден тұран сағылы қайын ұчуытал мен ұлақпар дейін ұттан білген күнді елдеттірім бастатан тұран әйгірді өкі әкетігер сүгірен тұран бүгін ұттан Учутал күнінен әкені ғарды лейбін. Мақтанды. Мұнықтан Учутал мені лоқпор дейін теменінен бүйінге пірбетін бұ темеләмміт ғағыланыры біт. Мұнықтан бұ бері біт. Бері бітін үкке түйіме қарары қадені тілі әқпін. Олығыра бұ білеген бастығы түйіме қар бігеге әйгеттін Учуталар ғытын. Маңдайғы Учуталар ғытын, ұбасты, ретіктір Учуталар ғытын ақыттан ханан ағыр ғытығар дейін тілі әқпін әйттен ағылыққа. Мен түгінші 1979 жылдаққа білу жөккенің осқолатын, жоғытын атылдан маңнайғы класқа үйеріне келбедім. Бегіне үйері күті оның көрсі біті маңнайғы Чуталым Василева Ульяна Гавриловна. Кені мен сүрек бір, бір сана бар, мәлде тұнынақ қағын бағарар бүкін кеніне маңнай ханығын. Тойдаққа бұл
маңнайгы чутал кеологор олус улахан суолталах кини олу курор дегхаат буке кайдах болон үйнен сайдан таксарын оны те маңнык билети көрөбүн шуге чутал көбөрөндөктөрүнө маңнайгыттан оголор кийинер те эпидем курдуктерек таах бололор оны те үс сыл устата табиги аны алын класс ол кемге бу тулалы рейгелерин бүс бүтүннүтүн сүннүн дегхаат билен көрөн таксалдыр. Онан эти маңнайгы чутулу олус тен ытыктыбын уастыбын. Полбина Афанасьевна. Мен бул ана олах долгуян ону верен туран келдим. Тоди так нос колам тугунан нхайл бах тыл үч ай тыл этияхпын багарабын учутулдарым тустарынан эмел бах үч ай тыл этияхпын багарар этим. Мен бул ана тыгычы 1906 жылдакка первый класска кирбитим. Нюрба школа тыгар, маңнайгы универдах нюрба школа тыгар. Ал 10 жылы буганы веренметим. Онна бастаку учуталларым олах нхай үчүгэ билийни бер биттер биттен билиң аңыдлы олах этияхпын багарабын. Тоди тахна билигин хахалдыгы да хурьяр бытыгар, хахалдыгы да хаңарар бытыгар, нучалыгы да хурьяр бытыгар, нучалыгы да хаңарар бытыгар, тох бар үббүтүн хана бытын этер бытыгар барта оскола биха элбахпаны, элбахпа билини бер бытын билигин кайдар уж хахарам барын ки өйдүрө бит. Ал холбор грамотнос диянын тохка билиги кайдар ки барта барта грамотны кундук диян эретим урут. Тоди тахна биха оскола улахан улахан тахмна оскола болла. Ялгым болана ал ки та грамотная была диханирети, потому она были келем биллях на ну кайлах был бы тахтере диханатом, али им была лихно сколом то хунан эльбахтали этиари чое этиари учуталлар то стернен чое эльбахтали этиари бин кельбити ман. Вот эти учуталлар ген холобра тохтан аллахна, ким не агат атли негде. Бас таки учуталлар ми бдеки Егоровна Литвинова те. Оно она така били бихикра оглар кельдах битна, нха тохтах достоинства лах, он был на хайдаре были хастах, он был на были бочумнах, паки его кондук костер был ладе. Но идем когда хуна ледер байвиттер, хуй беттер тен, хуй белер тен, это так собот, биги хана когда хала идер олар был нахтанде. Огна баран нха ол веритель реда хане учугаин, вдеки я горна налучи багай тох пар оскола олар гар хайдарем, ототтан так класс курина кидах бит, отот тюа тогати бит, но мы кине хас бит до хайдар ту тухаян турнетер ре онна болгомдо дун бирере хас бирдо болгомдо дун бирере эген онне кайдар харах бар билинген турар онна үс класс кылды эбдеке горона үрөп бите билиген даганы биге көсө жебит онна болдана бүгүн мен бирге класс көрмө тоголорум бана барандан барандар эгер делен келилер билиген алихан баганда биге алах ученики эбдеке горона ден даже whatsapp группалах алихан анда бисе жебит онна бейне тахана ол биге төхөдө өр хылларга бүтөр бүппит ихин бир класстах бутын кыттылык билиген бисе хаджабыт. Она WhatsApp группа бутер алтончабыт. Он сказал, что хуйс отучал, бутер бита. Он там был ангар бит, он WhatsApp группа, лох билигин ой хебе а хаджабыт. Он хлай кусе хебит. Мир баскола тигар бия бида скамейка блехтеп хачок моямут. Он там билигин мянук скамейка блехтенерлер. А тын даган хиддеремек. Алганам мина хана барбан бия бастакидан. Он нук гиндвот бухлах диханатын. Алихан балнан лох билигин одна классниктар бир гевирме класс оларым кытта билох бисе хаджабын көсе хабит лекин ол ликим бихи оскола бит өңөтө диякпын бар дөтөн ол учуталгыт билин отел хегине бу кайда курду кихит өдө болон лап бкытын рөлү гамны жергеден көрөн бисе хар бисе хаджар билер билген икен Были Владимир Владимирович тен кергенин кытта бир голроллар Владимир Владимирович Литвинов биллер двах музыкант бия хабала несепени урогун бербите анан мана кине двах нюр бавальсенин ден биллер ирелар хурян алах би хылдыбыт мана кине билген гыл ол баянынан аллан музыкалыр алихин билген икен шейдик хедахтик жаллар Хөп, Тарадион Павлович. Ото мен тунысылар кеме бу Карбалах орто школа тигер таттылгыр басты класс мурогы неме атылабытым. Оннуттан бу этемете Лев Толстой эссе отчолорго улуу ке октыла билетен турар ди. Хорошему учителю достаточно иметь только два качества ди. Большие знания на большое сердце ди. Дебы эти ох эти те
улуки хитите мин бастакучтал бар адя септвер кини аграфена поминична Санникова де очуларга тегин опыттах учуталавит билген ханатакпына эдер болбатавате онна кинини мин билген кехибыгытнан бу үйренетчиге осенен личнес бытынын сыгыннас бытын нардуктук сыгыналыбын. Холур бие хабар бытыр бу косинус синус эвиттер H2O үйрөп бите манны кегинден улханлык бастан өйбүтөрүнүк кийбетчи. Каз бирди упусни холур каз бирди үйренетчи бастан учатанын санатагына кехи бытынын кинеха кайдак сыгыннас бита кини кандыгы мүткө халкатыгар сөптөгөп бети бер бите офсенен ити кеге бүтүнөн сыгын ол наха офсенен бүгеге өйгөр санатыгар үйрөнө чөйгөр санатыгар наха кийрен каалар бит. Бу күрдүн мен учталым бу орту үйрөнө чөй бидер үч үйрөнө чөй бидер каалан хер үйрөнө чөй деген хитой дебет деген деген каханда арар бат офсенен каханды кыгыр бүтүн мен чакчы өйдөбөт. Нар бир теңне тох өйдөбөт акына да кыгыр бат мен холобор бу аксан урогар мөлтөх этедиен холобор сүйсеген оглар бары аган суаттан уже бетер бит кемнере курдуга дийбин аны мен оттон бутулдар багылагатым ол онна жетигер бете үчөй тактичный бадык ыңыран алан учулуг мен сөй дебек кебин өргөнөр курдук кенеретим тогобу мигенере ыңыран эби жарактан ары идиен он туган буллагына учталым жетигер ыңыран үчөй багай астынлык условияга тоокка үйрөтөн такаян уже ситихер ситиген кенники роккол активный болар бин ситиспите. Онна сахатлыгар иген тендиктан сахатлы ден бол бадак бола ата. Төрөбү тул ден кимди. Ага, вот олна сахатлыгар саңабыт ден. Онна диктан суруй бу путугар бем соген калбыдым. Ажыз бир дисе тоо суруямын учтам кайгалан улбыдым. Аграфияны фамилишне. Онука бун наха олу курдуктук саныбын. Оннаттан билген ити одноклассниктарым бу күн бәңгәрле бәңгәрле урукка хатыскалар тахтырынан ну көрөбин әт ул офсенен барыдаганы билиге көрүүгө ха багалак карак бутумаян тух онуха бу ушталбыт бараксын жуй бая условиен терен бу бегине тон бастыкы олугу бур бутугар ха мактанып ха мактанып онтон оглору меме клаам оглору меме ушталларга ха жуй маннык үйдөбүлдөктөр ди офсенен бу этемете эти эпипени мен хатылырым болу мен үрдүкү даганы класска орто да сүйөккө улук ушталларга табылдыбын багылак деген гынылыбын осынын беги жоллак бүтен беги школа уштал оглору тоожидакка тух деген аны гындар урук учталлар тоо билим учталлары мен кайдак даганы бу орто билилектер бедер намайык билилектер деген улук эпиппин ул гынан баран мен көрөрбүнөн улук чиң фундаментарны билилектер курдук аны очолорго багар классический университет битер биттерин ол туга болон сөп эвитер тын пед институты битер биттер олор чопчулан тын методикага ген педагогика күстәк булдыктыр ди. Онтон биеха булла бу үксө университет битерелдер бе бүтүн университет бүтүн нигенен фундаментарны билерлерин ха күстәк булдыр. Ол ген клаха таганын үрәтиге сайнарыга офсынын бу опыт эксперимент нигенен орорга на күстәктер күрдек аны. Ол ген эти химияга Луиза Михайловна Малышева берип бит колор миген ким товарищ Фёкла Дмитриевна барасын билеген бу агай кунуктагы барыкын илеттен бекеттик кебиттен турактавда ол гынан баран кине бегине бу географияга биология берип бит онда университетке келен өрсүлөргө коллега бүгүтне неме үлелеп бит кинили онна өссө бир үч талбынактан агымета үч талар бун нучылы такка ни в коем случае не умаляя об достоинстве всех олох этихпин багарабын хим бир аттатылыкпин багарабын Мария Николаевна Акимованы сахатылын онда литературатын учуталайты олох дикторской актерской коластах олох каханда кыгырба кыгырда манды көрөгүндөр бурдук күн урунда кытаанакты көрөндө бир ол ыйы бүттү онун онун эдинер онун онун бүтө бирээдек бар булар аны бу чечаски дейникине бу наха бурдук токтук ах бута үрөп бите класскада күн бүгүнгер дылы михолого бер бу итик аны ах патагам даган ах паккабын да кини капсиянын кини комментарийнин бу үчөй бады көйдүйүн онна кини оголор оскуологолор бар ойбүйүн дерди ары кандыгыр семейный балыгынетинен баран калбыта оскулаттан
он ур багай болам баран түннен келбитигер осколо олора барулокман күрөдүргөн. Мария Николай некелбитүгө ки некелбитүгө дегенде үйрү кете болуп бүтүн өйдү. Вот. Анан бу географияга ме Екатерина Максимовна Яковлева берип бите кылагым сылаячтын каянда анан ахабын Мария Конановна Ефремова кини бугатын голуччулар кай бес класстын он бир искадлы умуктулу нөрөтүн такаян тахар бите. Он логопед ден булгана онуктылар гыр кәһлиле хагылыр кытта үләләр. Чолкай дик саңарар гөйәрәтер. Аны аны билеңне тыл тыл кәһлитегәр әлбәк бай причина бар. Ата бу самый бер стоеллаха, например, эти гаджет. Билең кырык ялыр бер гаджет кылыр олар, ул интыллары сетре сайдыват. Анан логопед онук огылыр кытта үләләргә. Бен үәртәләр. А так мин бен булгана чырыпчы. Монда айт. Сылчыбын быйыл битеребин дискурска үөрнебин де бул логопед идетин колубурен кими яха бу идега бар ден уй бутай багар учуталын эмиетин шебелебите болу о мен бастан учутал болукпун ден кара эдактан багарар деп блекер айзамын нар каралар оглор кыттаны бун нар учутал болупун ден оле нар билер эдем учутал болом демин антон логопед идетин ары улхан кластер гайзамын билбитин бастан Анна билем барамын интерьер кәвдем агай. Бастыкыны хиттам дилы капеттен түгін. Олеген анна көрді көрдім барамын за интерьер кәм бар бітім. Оны уже біте кісіл бар, білердім логопедка керер әпін демін. Анна көрді кер бітім. Сөп. Владиан запандит бар бігеха? Мен педагогический институт бастығы курсавын. Технология. Технология кафедратын. Бұйыл ұлттың таңарды үйлақы келді аңыз. Де бұ, қайдақ келбекін туғынан көпсе, идеған бұ таларғыр кем, қайдақ күрішкен болды бұда, үші таларғын ақтанал. Мен басы күнен тұран. Бәй қатын түрі тәқіне. Мені қаңғастан ұжамын, қаптағай негелеге. Мен күрер дақпеттен білемін, түхі бәйбін өйдіпінген бұдан творческай кейбін, Хөвлеуін, түгір айыпын хөвлеуін. Айыргын түтіргін хөвлеуін. Өлігін бәйбін қайдары атыттырын өрге құмағырын. Оны күлдің. Өлігін бәбір бастар байы деген абдым. Өлігін педагог едетігер бұр олынан көрін, қайдаған білен, өтін әдірігімін келді әмде. Жоттың бұ өреқін ағыла атаған де. Дағай-дағай оғылыру, бұ өлендіктерін оғылыруын, Бігі өрінер оғыларын туғынан қалуыру көпсе, өрек жаға қайдағы? Оғыларым үшейдер, әдіні ғрупниктарым, сүрбет жәвет. Өксін бары күргіттер. Олды болан интелігіне бай жондар. Меға туғынан әрмайгіндір күдіктер. Өлігін әдірі бәбін. Өрінерге жәпчеке? Өрінерге жәпчеке, өнді
бәбін местер көдік ананам. Үйерақ бір адаптацияның ғажын, адаптация ғажын, әпшағы алырығын. Онна тұн күрі-күрілі үйерінен әрімін. Үйерін сағылыр бар, хені ғырқан әті. Бөтін білгенде ғырқан. Қатық жандар мәні әл бағыл спейділер ген. Ол үйерақ әрі отық бөмін. Үйсі тұқ бар, бос бейға бар бұн, әті активисты педагогического института. Онна клубты, клубқа келбейдім ұратқа отқа, үнкі туға клуба. Өлін, олық күні айқандары, ұны тияны, ұны тияны, ұны ғыны қына, тұғыр ғыны қына. Ол бұғы үрдісі өрәққын, кеха, читаліна қоларына ады хұрыйды хұрыйу. Үтін, ұны күдің. Жәбәт, елі ақтық бөлінәргер, идеған толыру бағарантын бұл үйлеққан бітірәргер бағарабыд. Күнді күрәшілер ұттың әті көрді кәйге бат саппытығар, ғана ғатым ләстеғатын әп, ұчуытал әйге ұлық құтығар сұ болтата, оны ұттың ұлы көрбі түті түгеннәрін, ғана ғатын сөп, Жабу ұчуытал, біліңе кәм ұчуыталы, оның рүкке кәм ұчуыталы дейін. Тәңден көрін қайдары кәпістеніңізді қайден ғана лақпын. Оныттан бұ білген біліңе ұчуытал қолы бұра, білген ұйабы сайдан ұтчат жон дей қолы бұра идәл бәді дей. Оны бұлланы кемір айтты, қайыз қаға бұра қатыр. Білген ұчуытал идәті қолы бұра қайдағай бұйынг Жон Сергер тұтығыр тұқтек қағы өрі тұтығылдар. Ол күнің бұрын тәңнер ұстық бұғылақ. Мағаны тәңі әр бұтыңде. Рұд шүйеддер әті білген мәлтіқтар дейір көх ұқ. Оны көдір сүйе болдағы. Сүйе болдағы. Оған тәңнен көрір тұғыры үлі бар ұқтаға болды. Ол күнің бұрын түмін бәйім опы партир Меген нұрчатылғыр өдікегі орымына қылыбы сывадиян өріп бітіп. Отчылығы бігі дірейвіне оларып олақ бітті. Енігінен нұрчаны қарақтан да көрелік бітті отчылығы. Оның білі бігі қа ханға аңары дағы декіне. Бұл нұрчатылың әйгетін. Ол оны қайыры бітті. Білген тетір әттірбін ең көрібін. Оны көрдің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 і
он то на муктылин, он трех пар был так тянул. Он бегал эти учутал династии там тертяхпин, никогда он лох. Эдетен кроме блевин был учутал лета хайдан, то это ха эбем эхем сюху бехсилларга учутал этлер. Он то осколагин аритала вот чон булалар, агам бьон алтахлы бы осколагалю лявите. Мин агавин кроме мин рахати учутал идетигер барбе полохтахпин дихану бевин. То это ха кине Юретен келем баран, же сюрин улетет джет керхаланар. Бли бревек келир, оғылыр тетереттерин. Онна хурук суттур да, элбағы тугары устар, бли белемненер. Ол бұйгар тугары қағыққы статиянген хуриер бұйла. Онны нағам сыра көререт. Бли жоғыннақ пайзык теринер, инигар лампа турар болар. Отчылығы бли анал лоханманы лис бар болаш. Пишей бумаги ден отчылы. Он не гонорунер, кендеры тетряет лиге в батах. Он нам были бары тахать дар Ибрахимовар, манник Иган Халбат, учутал тенник булухтах. Он на улете пить не на гаюр дуга видте. Он на отчел оргадаганы учутал на гаюр туталлары вид. Он нам мин бага нам ден бу учутал идетигер келер оголор. Ми олус пить не стяхтак сехан на яхтахтар. Букинер бу оголоры ревюретер бу батахтар. Бүтүн Нурот и никтин кескелин уретен тарал. То есть как боголар келин лёгкий полухтар оллади. Он ол оголар хайдахтарыттан бу вовсе хударство, вот тутула улета хамнга барат он тон тутулта. Еп, так би назначено. Юридическая факультет, каде? Мен была на учутал волтатан тунан это эрген нахпана холабур урут олгнан баран волтата мен хана бар ордук улхан бхлабит. Олабан мен мамам билеген уже тоғын аста, олеген олық учутал тоғынан наға баста бұллақтық аңыран кәпсәтші, оның әтер тәтті қылағы бүтер бүт кеге уже учутал
болон хэбэтэ дир, ол хагана. Отут ұсылдардаға хэри бириметер. Хэтті кылағы бітер біткіхі, туақтаны Олақ университеті бітер біткіхі күдік көрілері тәді дирді. Олығын ұчуталы, туғыры білер болланан ха бастылары тәді деревіна, тыға. Антон болына, білген түхіннен өр туақылар астардардағына қайдағыры ұчутал, ол тата қайдар түхін барар күддік. Олар істебеттер, онтон қамдастар күрі болар, нагрузкалара туақ та ғовай болар, әлбәқпағаны туақ ғұры ғұрк үлетебеға болыла, өлген болдана қайдар ұчуталар ола күрттіс түйенер әрдейік бағарамын. Өлген бағы өнеден көрібім мен. Бағар оның қол батаға болу, ұлғыдан бірін ұчутал үлетегер әлбәқ болды берін үйон кәйекті әтіпті ұсқолы ұчуталларын, туалет ақына ұсқолы ұчуталлары үйрі тиреден бұл батақ, үйті үләғдер болдықтар дей. Хаңа үйнерерін көлінің кендір ителілер. Қолар бейі университетке үйті үләтеден үлітабыт ұлғынан баран бейге ұчутал бұл батақ болдық бұл. Университет үләттірі дегенгер ұчутал бұл батақтар, бейге өрі пәппіт. Дейболаны бәйбіт, білейбітін тоқтуыбыт, бәрсәбіт, бүлләстәбіт, бейі білейбітін бүлләстәбіт. Әлің боланы ұчутал деген ат боланы бейге қақайдары әпті бәспәт. Оғал етақына бейге идаға білейбітін бүлләстәбіт. Әлің бай үйді бір үйдіні әрі жоңға берер қақтақпыт, онтын ұчутал боланы бастықы қластан олға үйден тәрі болды. Қырабай олары хеттілік, ағыстақ, кәлбіт ғаң олар боланы, олға қаластелин күдік олары боланы үйден тәрі болды. Әлің боланы ұчутал бастықы қыра олар күтті үлілер ұчутал олтыта ұғабай олған дияны бін. Әлің боланы қайдары ғопсыстыға ұчутал ұбастыр, қайдары настроениеген бәрі бүті болар ұндық болы тедейін. Оны бұны ұдарыстыға дейінна идеологическая функция лақтен. Оны бұны ұнық функциятынан туақтан қайдары ұнық үлі ұйтара бүті болар үшей болу дейінің бін. Онты бұны университеті күтті кедік туақтан тәңден көрдіқына мен бейді ұсқола барын туақтан өрден көрбіт. Ұсқола керен барын олық бұрысты туақ қарғылығының барды тақсыпты. Оның оланы ұсқола оларын күтті, ұтучы оны күтті, қыра олар күтті, ұтуғы қырға бол батақтыр, 15 тәні олар түрін. Болдан әкенілер болтқымтыларын тарддан оларар дейін олық нұға ұрақан. Әлігін боланы, бігі боланы, үйде ұлар жөн келер болдықтар дейін. Әлігін ұжы бәлерін білер, үйін туғын ақтарын бағарар келер олары күтті өлелей біт. Антон ұчутал боланы, ол қол бомбы бір класқа, арас-арас қол бомбыты олары күтті өлелейір болан, ол кенілер болын құмдыт оларын тардар дейін ғобай ұрқан әбіттен. Ол ұчутал өлетін мен күй қоқпын бұл ақпын егенден күлігін абытым. Әлігін боланы университетке өлелей ақпын әбіттен ұчутал өлетті ұрқан дейін ұбасты көрі тияқпын бағарым. Әтергіл өте әлбәғу ғону түйме тарттарден ұстық болғады. Жорген Павлович, не ғанан? Өттін мен бұл ұчутал болар барда, түві күйіс, онына олы ғұрбыт кейінен профессор Егорова Ксения Егоровна болар дегенімін. Университетке мен дегіне биология специальная еркек дәмді, биология географическая факультетке. Ол онына методика преподавания химии, онына биология ден дисциплинелар балар еді. Ол онына бұл Ксения Егоровнаның күтті Виталий Степанович Иванов үйреп біттірі. Онына жа еті үйіз курсқа, түрдіз курсқа ғыджан бейгі курстан, бүйінші кейттен үйкерекі ұчытал боларғы бәрі мұппыт. Степанова Ольга, білігін үрба лицейгер ұлықтағырылақты үлілі еджер. Онына мен боламыт, ол онына болла мейхаттын үйреғы тағының Ксения Егоровна қолығыр мейхат Құрудақты үйреті әтшіларға бар, әпетіністі әппай бұл ақтыр студенттер, оның толыруға сегін бағай. Де үйріқтіғанан бұл институт повышені квалификации барыңын, бұл үшітал аттестацияны барыр дейін, оланы үшіндік істер дейін, оларын өвітір бұллағына қандығары бұл мероприятия болар, оланы дейін, оны мен оны тиен барани әбін бастан үйдевет әтім. Кімді мейхі қағаммат, келемін олар обын, оланды мұнюллан көрен істен үші ұчутал олық чақчы болар өппінде мен саналамын, ұжы ғылақтық жарықтанамын бұл университет, оның ұчутал тұғынан бітер бітім. Биолог, оның преподаватель биологии химии деген квалификациялақ бітер бітім. Оның тұң бұллағына
билигин бо университетка онсыл ол университеті бітерім барамын ксени горобны халыттатынан комиссиям митим дипломны өлеген хурой бутым онна тух осколова Алексей Алексеевич Колковский атынан жоқса он орта скола тұрта аттаға тух онсылы өлеле бітім биология химия экология учиталлар учиталына олонны болланы легендарный директор бар это Павел Пенигин бигатериот брата Алексей Павлович Пенигин де буатын студенны гэдден бу бэс курска гэдден бейкин тухунан бу студенлер истебиппи билдиппит кинеманлык сотрудниктар германнык кагаллар ден учуларга тухуну сылларга атчакылларга тухтух кемигер же бу учиталлар маннык кагаллар ден кинеманлык условиядын терери хүден маннык ден же олох бин олген напрямую к ней эрия джутам даже директорга он на капсетен был мин кергаминян ксени ивановна лын книгу игрок учитал манны барых потом багаровый тен месяца бар дуде я он на кине все билеген ингаран мин уже без курса быга капсетен все для распределения ла министерства га энгин хуты это вот тен турбиттара он на ух мин уже капсетен туравын бумандыга манны баскула манны баровын де тух эпет деген туран он на вилея бит буман не ми учитал болан турар бар михан хол бар нар үшөй жаннар түбәйтлер бит Алексей Павлович Пенигин директор жа абытай да хатып лак бу билин кем халаячты деди кене ми болтын турахта абыта оны кене атны би аранжерия дәри бит кын нар үлелер кене диетнен онна аңарытты музей да хата зоологический музей да оны терен үлелеп битим онна пришкольный участогын бар товар эти Хеп, онна бу осколага экспериментарный площадка болордлы лиляспиппит коллективы катта нигенан ол площадканы тугун программатна разработкалан комискен оскола бу республика тагымыгар площадка бул бетонны ти билеген ханы ибн олок мактана Светлана Климентьевна Архипованы Кергени Григорьевтары ким Григорий Никитич онна Лидия Горовна Давыдова Галина Эльбер Альберушталлар Арбина Алексеевна Тарбахова курдук бары бу математика болдун, сакатлы болдун, учатлы болдун, биле экологизация ди. Мен экологияга үлелес кеп алдым ди. Нигенен каз бир ди дисциплинага ол ту компаниянын келлери нигенен бүтүнүс бу класстагынын үленигин эрие тутан, уларыта тутан. Жоксун үшөй бады бүлелеп, бутунна научно экологический лагерь ди биппит. Сүрдәк улганлык сетиһелемите булагы республикага даже чылырга УАЗ машинанын микробтоз машинанын дагарадалым бидигин нәбит. Ул сенин сетиһи бе алактык үлләбит манын коллектив бар. Жоксо он мартыс колсын коллективи гар нәһә макталлахпын. Оннаттан бу түгәннән туган мине темете беге кафедра бу буквально сетиңгә юбилей дарылар бут 30 ел бутын. 91 еллахы бу эпит Ксения Горовнавна очылырга декан биология географическая факультет декана Владимир Николаевич Николаев, кендер идеялернен, кендер сүйрен көтен методика кафедратын арыттар биттар, бұл некені көрендер да. Ол кемтенлі бұтын тұғынша күрдік бұл учеталы білемнен тағарды бұл биология, химия, география, экология. Онтын дойдулар ер, осколылар ер, университет, әме истуруға қоғаны бүтінлікті олар ер, онны петтен бейге күтін чалталлаққа уже учитель биологии, химии, учитель географии, экологии, учитель химии ден уже эти не квалификации не берет болды. Вот была она биолог, точка преподаватель биологии, химии ден это. Билим болла бы чакчы, ола дегне учиталдар беленнен. Тахара кафедра болан, билигин отделение тахамыгар тие үнеммит, бу юбилей дарылар бит. Онна форум, бестыл бол бол этер ебит, бу очередной форум бит эми сетинега болар, онан түгеннен туганан учиталдар битим барларын бу форумга активный дикеттектер ден эренебин статья уруюктара конференция кеттектера форумга сүлдө албер мероприятиялар тылдыктара онна сибирети мете бу форум программа табарда оң холдан турар огынан баран кенехим бир форум болор дылчып чуланыга ону беге аныгылы неманан биле ссылка маран баран институт бут сайттыгар онны турурук бут. Отчогуна ол ссылканы ыттак бутна хас бирди учугутал интерестехи ол ссылканын көрөн күнайы багар уларге болго ди. Онун көрөн программаны көрөн кини уже представлениялах болу канна канна кыттары неген. Биеха скайпынан бүгө колбуну бар ону билген бейлекпит окурду Максим Киреевич Амосов атынан Хотугулдинге федеральный университет, инженерный технический институт, гражданской, уна промышленной, туту кафедратын хабидисе Федор Федорович Пасельская. Беге агарделян тромат апир бидер тахарабыт Федор Федорович, утюге хэннен.
Дюкенен. Ага. Дюйнгю. Далее кунинен, учитал кунинен агардалий бит. Он оттуда был дюйнгю, и олдеттер бутын кэтті бігеге эти курдук бейри бит саңатыгар бачыстакы учиталларын тула. Кепсетті бит, учиталларын ақтахана асты бит. Оттон Федор Федоровичен учиталларгын арттатылан қолавыра. Олы курбу джонгын дюйн арттатылырым олары. Тылы яқа беребі. Мақтал. Еще и батя сети вовремя, короче, мне надо было там студенты бетим, потом мы на футбол ритм, был самый тун технологий к нам. Когда вот он лох махтанан туран, юрен туран, басты кучу стал вербен ахтана ахтун. А багабар, басты кучу стал именно Анна Павловна Сивси в один. Мин алтун бесил лаха чурок, тес кулай кир бетим. Он басты класс какие бы пер юрен кету нагай мечарди, еще и батя кюрсе, то и буточ стал им сахар бутоус. Чуть-чуть, но те ровно бахарские доставки. Кине бьет на утах, огонь уксен себе скользкий беру лохан журнал где так хватает ведь. Меня какие так хватает его один. Он был на учителем, когда диктованы было бен блины дюрбина айлгатан найдарила учителя ведь. Кенди кибил битем агата был на тюрбит эленет гербедин детин туран бирен услугастар бите ведь. Он утом на данный павлов на нашего учителя те. Олругар, ино олрунку түкөрөрде, нашуйдук бартан бахарарде, төмөн школа бар, хен чуйдук беремитим, онун кайдере ирине көрөрде, улин киянатын түгөтө күтөгөр, школа бут буллагана, онун аттулар, онун буллаган сменалаген ише, күнөвөт буллак, анас бутун күтөр бутун өйдүйбүн, чүмичинен келен, ардатан олрурде бит, ише буллагана, автоматически Урушка уйская, ведь я бить до короткан, а ты лагантарен, лагер бартетинга пить-то. Он курдук еще диксия на это, он улром мертвым будет не удержатьюн, а улром мельтоктук уйренер волги бир, волга мигин шеп курдук она будет бить не тери пить, тер бить не будет до, о улром стиопа была на кеннике бастинг товарем была калта, но он куда бере ветер сигары не гарета. Он на он там такие ну что лагер баралок уйске там будем бить тогда. Холбра и кискласта, но ладно, Павловна была курка, и он халбата, блин. Семен Михайлович Максимов, тен фронтовик, пигинов свой класс пытался и потоме. Паскорин бы там курка, как это она курка, другие намбаран. Это стоит Холбру, на хачу, и так все, бью, еще и бас, и нас, бас, пай, и бас, пай, где-то. Сидит у меня на кафире, на хачу, бью, рубит. Потом без класса, так как будто уже рыба, там, Капроновщина, Кенти, Константинович, день, реконструктор, мы пытаем. Насты мы пытались, когда лох и был нам, что не братья Багарар, Спругай, Убан, Эйрес, вот тер на мы пытались, и стель был бы там, вот была на били, хал бы вот тер день Багар был бы тер, и там набирали, как и Рахаус был отче, кинилер он новар на голову, как бы тер, как стек, кинил табак, и там в Рапита, и его куртук, кинили, как толпы и бит, он имен были тем, это были Иван Андреевич Антипин, ген бегенев лох на хальбаққа ұйтута, не болан ұрогынан ре болып баққа қолуырати айлқа, еркіндарар, сәйрдутар, семофорге веретер, ориентированиеға веретер, турслетке керемет күрақта степет, юнкордыр, кружоқтарын тария, наны ұрғидамыт, ұшқола бұттағын бартын кердетен, біле ұрғута плакат тауын ұрғидам. Қаны тұру-тұруғар болағына мастерской, Күлігін берін бер, оны керемет күні бұға дебіт, тұғырын ұрабу, тұғана біт, кетек үші екен. Оны поликарфи өрші барақсаныптен физкультура чұтталы медиағында ертепілі құштал бары, кене бияқаны физзал күлігін алын тұтыран бер, оны ғылай ақытылы күні бұға оңнан барын кеткен тұтыран бер, кене ға тұттыры, оны күлік бияқарын әлілер етіп тұталар біт. Оттан келін физмат школа кейбедем, оны медиағында Директор бит Азербайджан, какие-то Алиев Исмаил Шахбазович, а также Ирин Балайди Бельдивит Полухта, Рютер Таслот, Белин Республиканский лицей был он тур. У Басаки Кири Хамуер Гарбигине, у них все не все то ловит. Камата Олар, Тоннер Олар, Нигин, Хамуй Бедевит, он на талан на актеры Бигар. Он те школы на нашу дыханную быт. Он на Ирхамай, Учитал эталона диагнозу, и Шутушкин Игорь Петрович Стенбар, это математика, ну, говорит, это бен. Математика, Рида, так, бегла, полумы, но математика, учитал, он педикал, нам была.
Алексей Алексеевич Емельянов, Василий Николаевич Кононов, Анатолий Димович Копылов, Курды Пюстях, Учиталлар. Билля Туранте Факюрелер, Нагачев Чикитовох, Рахановы Сюверах, Олдаболлар, Ильда Билях, Этилер, Унна Киеха Кигелис Иганнарына. Колубур Болалар, Унна Тагамы, главное, конечно, БМ, научный руководитель Василий Васильевич Липовкин, Саха Академитин Наукаларын, Наукаларын Академитин президента, Республика Бильбиллер, Киекине, Увыян Тюткин университета Халлербата, научно-исследовательская лаборатория, и Якуталмас, полбогун фабрика Лерен, Драга Лерен, Баратен, обследует дан, он тонгал опыт, научный лени, он на разу совместитель Сювертен Барбупыт, он наука, стан, производство, стан, билив, дотахим, ханан, студенры, Юретерга, Хайдери, билив, Юретен Барбупыт, якуэт, Кенеке тупу манна белемленен көрбетен боллағына көджік тағын хенсе тихелер бағылыр бит. Мен дипломниктар бұттан 5 кеге Россия открытый конкурсугар бастағы бит. Бит. Алта кеге бұл Дальневосточный регионға бастағы бит. Ме дяхайшуесі кеге Россияға онтон 2 тетиен. 5 егер кетбезот 2 кердік келге абуду боллығынан баран. Мен ауыр бұл преподаватель, конечно, учитал бұл батақ елерге тәші білігі Тоғы етақта ұшытал де үлеті ұлақатын, кене бұллағына бар материалы, барытын бар оны, барытын бәлімнен тағырықта, кемелес ие оқта, ол чағының университет преподавателі Арийдағаны чәптеке дүйдеғаны бұн, тоғы етаққа бейеқа бастықынан шүймерденен кәләділер олыр, екенен бұллағына тұн кештел бұл батақ, сүгін өрінбеті олыр, сете өрінбеті олыр, конечно, үрлелер, тем более бұл технический үрақан. Менағат Петер Сапрамат ждал, можешь жениться ден. Он был лағана, кедикта Ирхани Сеплинер, оно КР Кичунарай, лабиринный студент, туга интересия, да, ол бұйгар университет, олбыра 2-3 месте тұрар қалын, ол он сөп, кенгеті тұрар, ол он қалын сөп, олейн, онда ұстарынар кедикта сөйе ұттайын бар. Олейн болғана, главное, мен сана бір студенттарда, бәйін научный ұлағанан интерьергетен қайдар кенедері ағын берек тақты. От чоуына арай десетек екелер бұғылақ дегенде бұл. Хөп, Федор Федорович, оны тұ түмікке, әғарден өлән әқтергер, келегелергер, оны тұн ұчутал болуын бағылақ әдер келер көліңі чәккә, бағар бағаны алағын ең болу істәбет. Сон бастатан тұран білін, рұт өрәпет үсі ұчуталарым білін да бағылар. Оларға бастатан тұран мақталғын тердеметі, оны бұл ұшытал күнеден әғәрттемін тердеметі, сүнді Рубені, үсі дағаны әлпақты сетейлері де қаду, ғынялан үшуе ұлағу, үйірін әчелерге сетейлерін. Оны бәйім коллегалар бар, университет үдәттерігер, преподавателерге барылары ремеді Рубені, сетейіне, үшуе үйірін әчелері де қаду, науқа кең артығар, үшуедік тәністенлер оны. Амы Сибир Чорботан Далитемете бұйыл Тіблин кәнігі кәмінгі бейқа факультет пөтігір әлбі қайы әдәр ішет кәлді. Кенілер болғана ұжы ұравенлер атын. Өсі манда дене тақына бұл кафедра өсетей етінен болыр. Кәнігі 2 сылы падырят магистерскай диссертацияға Россия үрдінен ебі меселерін лып. Бастықыта болғана промышлен-гражданский направлениға, селесуң направлений тігір интернет Россиядінің қоластағын болықта, оны бары специализированный кафедралар қоластағыттырығыр, ен балайда атырыфтақ бастағыта назарық мұрден, білеті болғаны бұл сұлайына фундаменттер үйретәғінеті. Оттан бұл рен болғаны Месниковы еден, әмек геотехнологияден направлениеға бастан тағысты. Етек ұрдық, ете олар екен бе кафедралар үлелейділер, білеген әлбәқ туақ компьютерні технологияларының тұтталылар, саңы программалары бағылылар, үшті бәлірі аңы программа құрыйын қолбыра тенгұрғасын проектный институттарға семинары тақтақ қол программатын көтдерін, ұжы ағыз проектный институт қол программатын ұлла, оның әдәрі чапқа, кафедра, институт, университет әдәрі чатығар
ситигина поваремета, арделемета. Колбонун ихим бахтанавыт, Федор Федорович. Сады гулян дурдука акарсы гурян туран, вот эти преподаватели, учитал был батах тегет, он тахим бир, бүйінгі білей күнінен ағарделейбен, он оттан бұ ән келегілергер мейгінен хереден ағарделейбен итабын. Күнді күрашлар білеген салғы бігеге күракей тоқты болға бар еқпыт, ол көнеттен эпилипетін салғы еті еқпыт, ханалар гэтін сурьян еті тұрғын батса аппытыр, он оттан келер рекламы көнеттен түйме қағеге студия кілін, әрен кілінгет бағар хана үлесте қатынып, әдейлергетін келдері қатынсып, онын әриярың білеген тоқты болға бар ауд. Күді күрәшілер, әпелбетін салғы кетабыт, ватсаппын ариян көрді маңнаттон әге ақтығылар кетін, бұ үтіктір, үшуталар кетін, ақтаханан үйләстебеккет, әстенде бартын әкранға тағарын көрдері тұрабыт, маңнаттон әге ұлаққатығыр ұлық ұрбұт үшутал кетін, ханантамын әте көрді бәлей тәңгет сұруйын, үшутал кет бағар бейі беребетін көрелер Қамсы күрі келін жабу үйрегі бейдеге, үйрегі ұлыныға кәдәқттен, бұта етчеттен олдырын үйренейден кейдеді. Үшілі тақы диссанционның. Дәті әміз кәтші келін күші мағайдары өз кәтті, ұстықтарды ақты болла, ұхуя атшыдағаны бәлемәді ұғы болу де. Итен өттін ұғы, күрі ұлдардағаны тұлғаныларғы информацияны ұрған болла. Келен қолуыра төріс оқычуды кейді онына тұғы ұстықтар дағы? Дистанционы үйірің бейеға, мен үйірінер бір, екес курс аңырғыр келбіті. Оны бастан керергер үйірхан бағайды. Аңы білі бейді, аңы көрі бейді, оны бәғын білі бір әдіктен еқін енін ады. Жойым оны ұтары тиенген олырыңын қая бақын. Олығын бәғыр әпетнесті ұқсық Ден үйдәтім мен ұттан қолы бұра. Үйірханнары ден сібәс біт, сібәс қоған болын ғатшы. Ну, білін жай үйірінне біт. Өтім, біліні ұлы қайдай қолы бұра? Біліні ұлы тәнден көрдіға үрітші үйірхан. Атығыр оларын препод, әйеғі преподавател, әйеғі шүйтік бұғар бұт бұды. Олығын білі ұлыған аңырын бәйен. Самостоятельно вернее хан надо. Кенгене хасаган, блин, курдук интернета көрінген, блин, гархан нардах, ага. Кейбе это бағатынан вернее. Бладиан? Дистанционный верех. Меха онус класска вернее жобар кейбіті кәл. Оскула кемегер келеді, еха. Огана. Оны инен туғанық туфтен қолыбыра. Үйрекін бітерілгер, ете экзаменерге білен үйнергер еген ұсықтары көрсістіған жылда бетір. Үйрекін бай, бәған самоконтролі нұқын нада, біремеған нұқ распределейді қын нада, үлген оны үйрекін. Отын бәбір, үшіні бәбір, үйрекін дистанционы. Мен үштіл индивер оларын капсире бұдан үші жағаны дистанционы үйрекін табын. Үлген дистанционы пока бәрін әжебіт, кафедра технологии Т-21. Үлі ғен ұрақан ұғыз. Әп, керкілейбіз. Күдік бейгі те ұлық атын әйкеға әміскі бағай кейден қалды бұд. Бұғы атшылар да соғы бұп бұд, әті қамсық бұл бұдығыр. Әнегеден тәйтшеттен үйеретір қалғаты көрей дағы де. Әнегеден тұқ бар материал бұдың барытын көйәр сетемегер келдірен, онына қайда өлі дейлікке түрген бағатық үйеренен, Әлбәкі әлбәкі өрені бітті қа, қоғаны мен шөйді дәқтілді. Аны тұрам болдығана оғылыр бұт, жақшы оғылыр бұтыр олы сұстық дегені бұн. Тәрізді қа біліңе оғы бәйтін хайынары әме ұстық құрдық, бәйтін итері әме ұстық құрдық. Оның әлбәк байып бетінес кені декке хағырайын қалды оғыға. Кені қолы бұра, жарық бола тұрдығана атынан жарықтан олар болынсып, дейтігер. Ағыд олар өнсіп, ғылан қағалар, ғана ата тыңға болынсіп, тұғыр мұсықан істелер болынсіп. Дейтер олар болады. Оны болады. Негеден те, бұ тұтуған оларын үйретей олық жынқатын, тыңнақ, алтығыден үйрек қолыс ұлған ұлттылақ. Ордығы те, бейіға, тыл үйреға, әр культураға. Онтығық кейкайын ғырық түгенгі біріне берірдік ауық. Оның болағына те,
иле чахчы тутуган көссөн олорон үрети хаянда бар булукта. Бүтөһө даганы буманлык куяр сети менен үрети киддер. Онун тухтен этебин. Оголор бут билигин олог атын тахымга таксыктыр дияны. Бир санаат түнен бейлерге сыгынара эпетнестере бар түнө күйрүктө. История, литература, Лем бо не блинги, я мне ханы мне. Багар кинлерге итинник ордук боло, кинлер түргөн баатык тинюер нахалалар ит дистанционнега диен. Но бо не мин бо не орку хин тухтах закалкалах ки хибола мин студентер бин чугас көрүп бин нада кинлерге харкарка этиях бин нада ди ханы бин. Антон бо не эти зумга бо лан барта харак квадратик бо не нороллар. Антон бо лан лекцияларга мин бо не хин өйдүр бо мин бо не видеога камератын ылыккатын хеп тибин туалеттах неделери орлор буллахтар эмне болганын көңүлдүбүн онтон буна ий талахабын эмиске бай талахабын аны буна бемес хөгөбүн арай мен ийпупын истибип болуллар эмне петтир болуллар аны хайдарына үйрөн халыбын оказывается мен этер министрлере биттен эмне буна билген аны кайгак барабын ден кидик багарар оголор үйрөнөлдөр эбитти ханабын аны буна багаран туран итиндик условияга багаран туран кирер үйрөнөр багар баки болганы надбап болот Бәтін чайды бары онтын бүкілчінен болан барын қандарын барын қалы бүлі қол бұнын тұрбын олған барын бар бұн тұқ бұның кемді ғаны оны контролла баттен болады. Өлген бұны оны мен студентарым хен бар бар болалылар, өлген бұны қайдар ол тұхынан өребін оны атын олар пап болағым де білген. Олған барын білі үйіс өрағар хен хорғыр ғарқан болар. Олған барын үшіге еден болан интернет ғаразы құл боққын хеп, өлген болан олырды ғаразы білі хақуындары көндірін ақтар еққын хеп бұлдан тұрар еңден. Онын тұқ бары ме кедік тұқтақ, құханы ме кедік үшіге дәқті. Үшіге өріттер дәқті. Өріттер дәқті. Әбір Дион Павлович? Түмін әме үкі өріттәқті еңігін, үшіге өріттер дәқті, Үшігі үрітігер болуына тұқ тенігілдер еқпін бағарабын. Бұ преподавателге бі еқі қолы бұр, білі аудиториеттің аудитория әдебі, сұрағы аудиториялға қолы бұр проекттар егін суық болар, жекелі еқіннады, қолбону қыннадыға еқіннады. Тұм бұ манна болуына қолы бұр қолбонның бұға бұрты илігер бар. Планшетін досқаға манна фұруябын, темабын да ұрыйоқпын сөп, бұғарарбын да ұрыйоқпын сөп. Оның әте обратный связь студенттердің күттеме бар. Ана студенттер болуына білі электронный библиотекалақ бі университет, оның бары қазбілді студент паролылақ, негінен білі преподаватель әрді барытын оны көрер, оның қанны тоғы литература барын барытын сөбелен кірден ем берер, оның студент бұл библиотекаға да жабақ кірі, тоғы атағынанда тиен. Бұл маңын олырын, жетер олырын, прямо бұл маңын кейлен бұл көйар хитмегер құлбаның барыны бары көрінсі. Эти первые источники, это баратын, это дедиттен тақсыбаккару олорон эми үйренен сөп. Онтон болуына куғаған өттер, хочатуға өттер келдер еқпін сөп, қолы бір лексия кемегер, эти әнетерім күрді, кәлігім әнетерім күрді, барта қара сабынан баран олар олар. Отча болла ән диалог суық, бұ олорон әрі кәпсиігін ұқсаңыны етаргар тияған. Баргыт туе. Кемистери, қайдағай, үйдәді күт туе. Алтығы. Алтығы суы, оны әтерін күрдік, бірікке кірсі тұғанға бар болар. Аға барытын істен олар бұд, маңнық тұғы үйінден отчауыны кеме қайыр. Құранықы кірсі әбәк күрдік ананар, оны қолы бір кейсі ұлайы бұғылдығыр. Бұл экранға кірсі олар күрдік болар. Итеттінен олық преподаватель болу бұл бігі бәлімнәк өсі көрісті бітдегіпін бағырабын. Бұл әрді сақа хері
этеллер этеди. Будя болус, это котулус, болус, бар интернет, кохол банна, бар уже манну гуляли дробите. Жон тугатым, бу кэнники сыевая, да каста, атади, хумбарабын, чакчы, билеген, рейху, пейн, эппетин курдук, юренди бит, студент дағаны, бейбит дағаны, холбонор болу бит, интернет дағаны хин күйірді. Оныттын, қанды бару еттін, сүрға жәйін, генлеген студенттар, біле, Оны ұтыя доларын, ғыздайнері қолбан баран, істеді ғыздар болықтарын қантын білейік қын, оныктар еме балылар, күстел болмадақ. Оныттын, бұ ұшыталларғы, оны өректәк жоңы жеді, сүрдәқті бұғыз тақнема дейбіл. Бұл ұрқы құрды білген қатшы үйін бір күрімчік, негінен үйделерін егін үрдетелдерігер Москва, Питер құрды сүрін университеттар бұд, тогар курсу гар это ведущий университет тар курс тар гар учиталлар даны преподавателлер де бе көңлүк киремит онны истих бетин сөп на урупулларына качы нада проезд нада олорсер нада командировочный нада элбек булдан бит өтүнө неме шуйда оттун огого осколого тугар же чакчы ырахан ордук мен билген сеним басты класска беренер ким болларына бе это холбонор Бе уже маннык турен берді бет, бастайынны сылқаны. Оны учиталығар бастан ұстық паролаған кәнекі өвелі әбіп бет. Маннык барыстой гінден, берікке өсті өттен. Негенен оғы бәйті кейлер болла, бәйті қол бонор, баратын бәйті бұрдық. Жа түргендікті бағылғыр болар әбіттер. Олар өттігер демаладесіздер. Оныттын оғы әбейін оғырысқа болар. Жа бұ қарақтара күдік де бүдіүйік. Қарақтары бүдіүйік, оныттын учитал Мен ұқпар бұл тұннақ қапсетігі сөйтігі класқа оғылыры барытын түмен хин әлбәғі үйретелдер, әлбәғі баралылар. Отты білігін болдағына дистанционы үйректеңі үгі саңарын оғығы дегі өлі берер күрдіктер. Еті алын класы оғылыры бар. Еті критикеген болбатақ, просто барсы ол, оны оғы бұд бүгін қолы бұр ұнырықты қылайды. Бұл первый класы ғыты, онына бұл пропиғы сұрыяры бір, бұл үлжек әтеға ғылайан, мен часың ары құрдық массаждатымдар. Негінен, әтенеме ұчыталлар сөйдегі ұчуаттықтарынады. Конечно, ұчыталғы сүрдәғі ғырған. Ұчытал білігін әстеріне тарияны дейіктін бағарабын, әте білігі ұрыққы, онына білігі ұчыталлар дейінгеді. Ұрыққы ұчыталларға мен бәйім ұчыталлағы кейбін оның ғылы бұға. Онына бейеғі оғыны күтті өлі дейір бітігер, онына чақчы бұл алтыған оғылыру сайынларға беремелі ғады біт күрдік өйдей біт. Білігін күрдік жәті толырды толыр, сұруйды сұруй, сұруғарын адаты суықтары. Адаты суықтары білігін университетке дағаны, онына осқолаға дағаны ұчуытал, үгі саңарын нар, кемейхәрі ұчуыз сұруер, әппеттер, каждый чих, пих, баратығыр ұчуыт, оның мәнігі дәнелдер. Кемейхан адалы ұчуыт әбеті болды, бағыр бәңі чиновниктарға болды. Иде оннығыр ұчуытал, именно оғыны күтті жарықтан ұқтағаты. Онны бір еметі соқ. Мен кергенім ұчуытал, өрсылдағы опытта ұчуытал. Күні бұға әбеттің кеғе бұй өретін келен ғылайын ағай келер, онына әбеттің кеғе мен көрбінен хороғыр бұғатын бұл программаны бар, интернеткеген барытығыр бар, сайыққа барыты бар. Оны тоғы кені бұғыр ер, Бегі лекциевтер білімін еқтәғі дейді. Оны сайынларан абнавигінан студенттарға интерегіне ғын еқтәғі дейді. Олар ғын интерегіне бұл еқтәғі дейді. Олыңыңыр жоқ күмағы өлі еті. Күмағы өлі еті, күмағы өлі еті. Бұл образованиені сейті. Оны білген еті министер бұд, оны отчыда білген еті министер өйденір. Күмағы өлі етін атчатығы Әтені күтчатығы қынады, бұл тұстақ мен ұқпар бетірі регионарлы министерства, онына бұл беге управление бұд кемделері начальнығы әтені әме регулировкалықтарын нады дегені бұл. Потому что анараттың бары кәлбікке барытығыр ұчыталы классылай ашыда болын, предметник болын, ордық предметнігі да оны классылай ашытын әтенік нағырысқалырсыға дегені. Кені именно оғыны үйретіні тағанан. Иетер сайынларар тұғар береме қалдырық қанады. Паналарын химақтан абыд. Скайпынан білген қолбұны бар. Тағарық қайын ол күрдіғы институт естетсіне науқа институтын педагогическе салатын 400 курсынсты жоң Анатолий Лукин. Беге қабар. Анатолий, үйтеу кейхе, егіне пелбедер тағар абыд.
Чекеннен. Ага, үшөйди көстөбү дилебет. Ага. Мен атам Лукиан Анатолий, бу хифу студионабын, онна бу учутал деген баалы жарым уже 400 сылын болла, аны сылга битеребин. Онна там бу үйрагым таханын өссө экологиядан, онна биологиядан жарктанып. Онна болла ана бу 90 класстан анбастан учутал болып инден бу экспедициядан ханымдын баглак диякмын деп. Ошондойдакка бу экспедициядан бу учуталлар кандай оолор көтөрүлөлүлөрүн ондон бу практикада немине билен туран бу биология, география, экология түнен бу именно кайсыга түнен кийбитин жакка кап. Ондон бу наука түнен боллагана бем орнитологиядан жарыктанабын. Ола ату буллагана көтөрдүрү бертэхин. Анан буллан эки нуруп тирекдарларына ага форумдарга кеткен келбетем. Ондон конференцияларга эме кеттабын, ондон кайга жеп жакка. Эти экология, биология өттүн өрүттөнүмө утумнатык жаратырам дейти, тууна кепсара сейхили. Атам бу эпидем курдук экология түнен буллагана мен кас сылынай кас сайынай экспедициянын директорунабыт. Бу институт биологиялар катары үлөлөбүн. Бен буллан басты курста агылан уже Арас экспедициялардын бу бен горнайта жам горнайта агылан бу билигин онтан тахсылуу керем келин деп кап. Колбура бу хайын буллана Министерство экологии, на котором он академия наук, которые только были улугар барам лелян келлив, он на то дютен такса нехли, которые лелять вид, он на том бу айлгата хедак труптаган, он на то бу котор дерклар вен кюр, он на то юнее хедак блин тутаган, он на то хандык барен вертен келе жоб тяхат. Вот он, эти тохсус класска учитал было в день багарным детям, где? Он там, блин, был и даган холобрат аларгар то хайдах багары мыкны ким кем лоспитай, он там боян блин вюрн халдар и дагар вюрне багала холорго тугуси блин ингрен этой. Мен булла ана тохсус класска вюрн хаджан учитал булохпун септен хабагалан кабитин бем испер. Антам буллана мияхак университетре клахам руководителя Нюргун Михайлович Павлов, он оттам бу экспедицияны тарибит бигине бу науканнан дырктабыт учуталларбыт Наталья Михайловна, он Харглана Петровна оттам бу түгенде туханан үстө мактанык кумбарымын деп кап. Бу мандын күчү экспедициялары он ого интерес ирин көрөмүн. Мен бем бу кайыска түнен жарыктын акын баара репинден бу үйөрүнө келбитим деп кап. Оннотон бу бир институтка кирем багалак оолор күмүн багарым эте амбастатан турантон кыжыкты мен манан жарыктын акын баара репин дуо де оннотон бу биология, химия, география, экология миген интерес кетер дуо оннотон мен бу кайыскаларынан бу логом тухары жарыктаным диханын буллактарына үйрүнү кетерин бахалыста кийдиндер оннотон эгелерге кытатындар деген багарыкмын барабыз. Төп колбунун эхи мактанабыт деди көрдү бияка сейил бартын кепсен баарын берди өтөте тейчитин лору үйрөк теметин салгы кепсере буллакоттон буын бир олак путугар каалар болу ди каалам бу үйрөбүттө битте гана оттон эхи бу университетке тигер бутула тоо кепсилер жүлөйлер барлар. Колбура эбиник инике белемнен үрети ду эбетер анал бегат мандык үрэтер бала хакка арынар иген билин ити зумунан бар колбанын үрэнэлдер ди. Ага. Иннептон. Беха университеттер улахан такым сахана де тааламды. Онлайн курстары усту ден. Ол онлайн курстен бу худургу бол батах этер коддук хеп. Ол онна лекция дикирехтэх арас материалдар дикирехтэх тест итибарата туунан болар. Автоматнан болуктагы. Анал тоха кирен, те платформа кирен. Инниганын итеп пикурдук бу тейчиттен үрети хим би халыга.
негадан бихивирах по системе тен хоргота болуга. Улата бихиге юретер биткер эти неманы хлобура устужон бичумлете жембар. Улата бле бетер жарктана жетигер. Олонна наны метус панурох под хлобура жарктанар материаллары, ачилдилери. Ол барыта эти тух хараллах этига хуяр сетимигер. Негадан ого хаам бар. Күн болун, күнүс болун, қанда дәріттін, омы керіге әріттін, күлейді бардың, қантан бағыра кейлен еті, толырорды кәқтіні, көрірді кәқтіні. Оның үші өттің көрек қанады, дегені бұн, әте бейі олық бұт айдығытың бейі көсітікті. Оның түнде бұл COVID-19 кәлбітігір бейігі немат ебіт бір көріңі болуын әбетінде. Өте ғырғыбыт бачаңызлық қаттар бақыт ұрарды. Олығын бұллағына олығын бербәкке, карантинға тақ мәні баран қал баққыры, өтеніне немата еқсон мұд, бұл толқойды, өте бұл қиярсетімен тәрінен толқойды оқсон, бары түрген-түргеннік, да, преподавателлер бары үлі бағыны көрсі өттірі, ұсқолы ұшыталары ме, негінен өтептінен үмбір барыстақ дегені, дойдур дүнен сөпкі тәрінен үлегі олар өбіт дейін өбін. Хем бір бар болыр. Олғынан баран, Оскулаға дағаны, бұ университетка дағаны, тыннақ алтығы қаян дағаны нады. Бар болыр. Бұл жер бүтіп өте, бүтір ғыптақ үрінет, оның түген егер қолы бұр бейгі тұтатына олық үңіран, бұл ұрық күжелігер түген үлегі ек کتاب ورق لیمبار اون نه این ها قبل بغله قبل هرکدوق الله کتاب تنور در دنگ اتی دستانس و نه الله خامه هبتیم نالگ نبرن خروار بله او تو خ ورن رقلرگا اونیورسیتی استین لرمی کامل هلردن اولار به بلرن ایهن ورن لر ولی هم بنا الله بیرگ کلدن ورن را هم بیر بلخ نده دیهانی بن آنها بله آنها بله چه تو خ کبستی برد بله به الله خان ور غریبیت وابسای که هلغتن بله الله کبستی بیت ولی آنها ور دمیتی بله آن تو خ تر مینیستریست وین ولی بنا او بیه تو خ بطل تبدیل مینیستره بولادیان الله بری تو کم اخوله تنین کرد کچته خدیان آنو من نه خوب روی ریختن. اون نتیجه. اتلاف میه الله که حالا بد بینه. کامان نی اولیان بلیگن الله خامه یک تور ندی. اول نتیجه دیستانسون نی پسته نی کیران خالا غنی تی تبل دوخت چلا بگاتن. ولیم بول لغنا برده کمچولین برده توشیل دری برو کمیلین کمیلین اولیلهن داره تی دیپلم نیولی دریگن من کمیلین کمیسکهن سرویاهن کمیسکهن امیه آن نکتری میه بالدر اون تو بلیگن توس با برده داره تولیپیندرن تو تام بران اولر دکترنا برم من نک اوچاستکترنند اتی میه تبل دوخت چلا خالی بولن سیب نبرد ولیم بول لغنا تی نکفستی Студенттер бәйбелерін күтті алты ғылдары самайын надалақ. Қайыттың студентіске олықтыру неген сыңықтыры, ғынылықтыры дей. Біле сағырын олырын, өте өлегі олырын бұл бейін. Тоғырды оқтыры, бадыр оқтыры. Оғын бен енекейім дағаны, туғынын дағаны, сұйбатты, сол бейбат дағаны жылы. Олен мен әте еқпін бағарабын дистанционы өректәйін, еменні бейгі бұл қалқаттан нематы ебіт бейін тұға дейін болыр. Әхіл, Хүлбек Хүлге, бұл бүлітәғі келесті ұйачылары үйредір көлісіте өргөйдіғы сүйіз ғылын үбілуін білейті әрәжжар. Атыманна мен білер бінен әлеметтен бұл тірәхіңе күттіні ұлағы жағынды. Білікті ағы ұшутал қығатығыр бұл ағайықтың тағата әлдей арайдылар. Ұшутал әлдей етеден. Олыны әддеттен мас олырды бұттыры. Аны білейін болдағаны үшой бағады ұсқымайқалары тұрыр тағатылар. Хебекке олып доқтыры мантайынне. Оның әте үбілігі білімнің үлі бара тұрыр. Кенеге тақсықтақ, онтындатын әлбақтырайын болы тұрыр. Оны түгенінен тұғанамын. Бұл мен үйреммет білікті ағы үлейттерін, бараларын, үшірекпеттен ағаделекпен бағарабын. Чақшы тенне үшуталары етен үйретін тағаралар ден өйді білі ақпын, чың өйді білі ақпын. Қойда қай бәйім әте осқолына аспытым, оны әлбәген әріметім. Адыр бұл үші жылдай. Ондық бұл әлі. Сүйіс жылдай жәрі көйді ақ үйбілі үйін келер бұл Хүлбек Хүлге бәлейді әрәжер.
Күндік ұрашыларды беге беребіт бітер беремете бұ кәлі, беге беребітін сәрген көрбік көтігер, әйеқіға мақтана бұт, оныттан келер чәпкерге ұлық күйігер береме тақпияға, оныттан беге кәпсет яқты, тана тасты яқпыт, онын беге беребітін сәрген көрбік көтер мақтан, оныттан күнде ұлжеттарым әйеқа ме, бүгін береме бұланғыд, бүгін кәленгет. Әтергіл өттің кәтіқтен бұл баққара, атақ тәпсі алдырың өткі әлі кәпсетті кәтігір, ана атасыз күдер мақтына бұл, ұнаттың үші толкөнінің ағар бәлейбін. Беріне халайын өттім Арам Алексеев, әтәңе халджың чөл чәген болуын үші толкөнінің үші толырға ғарды.